Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va entamer une phase très importante dans notre module d'évaluation, à savoir les critères d'évaluation collectifs et individuels dans les sports marquage-démarquage et les sports de renvoi. Maintenant, je vais essayer d'être le plus clair possible durant cette intervention et je vais essayer de vous faciliter les choses tout en analysant soigneusement ces slides. Les critères d'évaluation collective, معايير التقويم الجماعي. دونك غادي نشوفوا لي كونيسونس بروسيدورال. غادي نلقاو ان عندنا دي كريتير خصهم يكونوا ضروري باغمي لي كريتير اللي غادي نعزل باش غادي ندير ليفالياسيون ديال لي زيليف. عندنا لي برينسيپ داكسيون: conservation, progression, repli défensif. خدينا l'exemple ديال première année, deuxième année, troisième année, collège. Donc إلا خدينا l'exemple ديال première année collège غنقولوا ان la conservation, bien sûr في les sports marquage démarquage, la conservation هو le principe d'action. دونك انا لا كونسيرفاسيون خصو يكون عندي معيار مهم باش ندير تقويم ديال لي زيليف. علاش؟ لان تناخذوا هاد البرانسيب داكسيون تناخذوهم من لي زو تي سي، لوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل. وهاد لوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل هو اللي مطلوب منا حنا كاساتذه التربيه البدنيه اننا نخدموا هاد المعيار، هاد لي برانسيب داكسيون مع لي زيليف ديالنا ديغون هاداك لو سيكل كامل. دوزيام كريتير، المعيار الثاني لو غان دو ماتش. لو غان دي ماتش يا اما تناخذو عن طريق لو سكور، ريزولتا ديال لو ماتش، نوتامون في بيان سور في لي سيتوياسيون لا سيتوياسيون شوازي لور دي تيست ديفالياسيون، ولا نقدر ندير سو فورم دو كلاسمون، شكون ليكيب اللي تتربح هي الاولى، ليكيب الثانيه، ليكيب الثالثه. هذا هو لو غان دي ماتش. المعيار الثالث هو ان انسومبل ديال لي كريتير، منهم لا كوبيراسيون، لا موتيفاسيون، لونكوراجمون. علاش خدينا هاد المعايير؟ ملي تلقاو لا كوبيراسيون، لا موتيفاسيون، لونكوراجمون، حيت بارفوا تيكون عندي لي زيليف كاين الدراري تيقول عندنا ان تيست بيلون، سي ان تيست بيلون، دونك الاستاذ غادي يقدر يعطيني اون نوت، خصني نجيب اون ميور نوت، دونك ليكيب ديالي خاصها تربح لان عندي اون نوت كوليكتيف اللي فيها ليكيب كامله غتاخذ لا ميم نوت. دونك انا مطالب انني نربح لو ماتش ديالي. سكيفاي تيكون واحد لو مومون يعني الدري ما تيبغيش يعطي لا باس للبنات وما تيبغيش يعطي لا باس للدراري اللي تيكون لو نيفو ديالهم ان تي بو فابل. هنا تيوقع واحد ان بروبليم عند الاستاذ، وبارفوا تيقدر مثلا دي زيليف تيقدر انهم يكيتيو لو تيران، سكيفي الاستاذ تيقدر هذوك لو تيست بيلون ما تيتمشاش ليه كما بغا. دونك هنا تنقدر نعطي اون نوت على لا كوبيراسيون، تنقول ان ضروري التلميذ ولا ليليف خصو يعطي لهاد التلميذه يعطيها مثلا لابال باش هي تقدر تماركي. عندنا بليزيور بارامتر، بليزيور كريتير اي دي كونسين اللي نقدروا نعطيهم لي زيليف باش يقدر يعطيو لا باس للبنات ولا يعطيو لا باس للدراري اللي تكون لو نيفو ديالهم قل منهم. لا موتيفاسيون خاص او ميم طون انا تنبغي نماركي ما كاينش مشكل، ولكن الا حاولت البنت انها اللي معايا في ليكيب تماركي وما ماركاش خاص يكون عندي اون اكسيون ولا اون رياكسيون تكون عندي بوزيتيف. هنا خصني نموتيفي اللعابه اللي كاينين معايا، تري بيان جوي، اكسيلون. هنا خاص الاستاذ يتدخل ويكون عنده يعطي اون نوت على هاد لا موتيفاسيون ولونكوراجمون. دونك هادو هما لي كريتير اللي تنقدر ناخذهم انا lors de l'évaluation collective bien sûr. Après خاصها تكون عندي une modélisation pour chaque critère choisi, niveau 1, niveau 2, niveau 3. إلا رجعنا لي برانسيب داكسيون، دونك لا كونسيرفاسيون خاص يكون عندي فيها نيفو 1، نيفو 2، نيفو 3. شكون ليكيب اللي تتكونسيرفي لا بال بزاف، شكون ليكيب اللي ما تتكونسيرفيش لا بال، شكون ليكيب اللي عندها لا كونسيرفاسيون موين. هنا تتكون عندي اون موديليزاسيون. لا ميم شوز بالنسبه لو غان دي ماتش، غيكون عندي سوا لو سكور ولا لو ريزولتا ولا الكلاسمون. هذا بحد ذاته راه سيتي موديليزاسيون، غنشوف شكون ليكيب اللي تتربح بزاف، شكون ليكيب اللي تجيب لو سكور بزاف، وهنا تيكون عندي ان كلاسمون. غنمشيو لا كوبيراسيون، لا موتيفاسيون، لونكوراجمون، لا ميم شوز. لا موديليزاسيون تتكون اترافير هذاك لو روغار ديال الاستاذ.
يعني تنشوف شكون ليكيب اللي منظمه مزيان، شكون ليكيب اللي ديسيبليني، شكون ليكيب اللي تتونكوراجي، شكون ليكيب اللي تتموتيفي. هنا غندير واحد لو بتي كلاسمون. enfin غيكون عندي attribuer une note pour chaque niveau. الا خدينا l'exemple، لا خدينا لي برينسيپ داكسيون غادي نلقاو انني داير بلوس كو 50% د لا نوت. علاش؟ لان هذا هو البرينسيپ اللي حنا مطالبين ان نخدموا مع الدراري، هذا هو لو تي سي ديالنا. دونك الا خدينا لو ترون كومان غادي نلقاو ان لو برينسيپ داكسيون هي لا كونسيرفاسيون، وحنا تنعرفوا ان لو ترون كومان عندي سور لا نوتاسيون، لا غريد نوتاسيون عندي 6 بوين على لي كريتير ديفالياسيون كوليكتيف. دونك انا نقدر ناخذ 4 بوين على لي برينسيپ داكسيون، وناخذ 1 بوين على لو غان دي ماتش، وناخذ 1 بوين على لا كوبيراسيون. دونك هذه هي ليفالياسيون اللي غتكون عندي، ليفالياسيون كوليكتيف لور دان تيست بيلون. ليكزامبل اللي خدينا ديال سبور ماركاج دي ماركاج، اي ليكزامبل عاوتاني هو لو ترون كومان. En ce qui concerne les critères d'évaluation individuelle, معايا التقويم الفردية. Les connaissances procédurales bien sûr، ديما في المعارف المهاراتية عندنا comme première étape تناخدو les règles d'action issues des principes d'action de chaque niveau scolaire. Exemple, déplacement, placement, marquage, démarquage, passe, dribble. Selon le niveau scolaire. إلا خدينا le niveau scolaire ديال tronc commun غنلقاو أن parmi هاد الكريتير، parmi هاد les règles d'action غنلقاو le déplacement, placement et le démarquage. Donc هنا comme deuxième étape, je vais faire une modélisation des règles d'action choisies. Niveau 1, niveau 2, niveau 3. إلا خدينا l'exemple de démarquage comme règle d'action ديال un principe d'action اللي هو la conservation, غادي نديرو la modélisation suivante. Donc démarquage comme niveau 1, un élève qui reste spectateur. Niveau 2, l'élève qui se déplace bien mais elle est mal placée. Niveau 3, un bon déplacement et un bon placement. Donc هنا عندنا 3 niveaux. غنمشيو la troisième phase اللي هي attribuer une note pour chaque niveau. غنشوفوا le niveau 1 اللي قلنا l'élève reste spectateur. حنا عارفين ان tronc commun عندنا sur le plan connaissance procédurale individuelle 6 ديال النقاط 6 بوين. هنا غادي نقسموا هاد لي نيفو. نيفو 1 ما بين 0 و 2 نقاط، نيفو 2 ما بين 2 et 4 points، نيفو 3 ما بين 4 et 6 points. Donc هنا عندي la modélisation ديالي pour l'élève qui reste spectateur. la note ديالو ما غاديش تفوت l'intervalle اللي كاين ما بين 0 و 2 نقاط. l'élève اللي عنده un bon déplacement ولكن تيكون عنده لو بلاسمون ماشي هو هذاك، تيكون عندي في لو نيفو 2 ما بين 2 و 4 ديال النقاط. ليليف اللي عنده ان بون نيفو، ان بون ديبلاسمون اي ان بون بلاسمون تيكون عندي في الانترفال ديال 4 اي 6 بوين. Maintenant, on va passer à une activité collective, celle du volleyball comme sport de renvoi. Pour les critères d'évaluation collective, bien sûr. On a les principes d'action, la défense et le renvoi. 2 principes d'action. L'objectif terminal du cycle. La défense, empêcher la balle de tomber. Le renvoi, renvoyer la balle. Deuxième critère d'évaluation, c'est le gain du match. Troisième critère, la coopération, la motivation et l'encouragement. Donc, faire une modélisation pour chaque critère choisi. Niveau 1, niveau 2, niveau 3. Il a خدينا les principes d'action باش نديرو modélisation. غناخدو par exemple la défense. خاصها تكون عندي modélisation. خاصني نشوف شكون l'équipe qui défend bien, شكون l'équipe qui ne défend rien, شكون l'équipe اللي عندها la défense moyenne, سواء à travers un service ou là bien sûr sur une défense proprement dit ديال une balle attaquée. بالنسبه لو renvoi نشوفوا l'équipe اللي اصلا واش تدير ان رونفوا ولا لا. تنشوفوا ان ايكيب اللي عندها لو رونفوا الياتوار. تنشوفوا ان ايكيب
c'est-à-dire le renvoi à l'aide d'une touche, à l'aide de deux touches, à l'aide de trois touches, etc. Donc, هنا تكون عندي une modélisation في هاد les principes d'action. La même chose. بالنسبة le gain du match, عندي une modélisation. تنشوف le score, تنشوف le classement, le résultat, وتندير une modélisation. La coopération, la motivation, l'encouragement, راه هضرنا عليه la même chose, تندير une modélisation. Bien sûr, عندي l'exemple du tronc commun sur 6 points, l'évaluation collective. Principe d'action, غنحاول نعطي مثلا 4 points, le gain du match 1 point et la coopération, motivation, encouragement 1 point. Les connaissances procédurales individuelles, toujours dans l'exemple du sport de renvoi volleyball. Les règles d'action sont placement, déplacement, soutien, couverture, réception, défense, passe, attaque, etc. etc. Faire une modélisation des règles d'action choisies, deuxième étape. Troisième étape, attribuer une note pour chaque niveau. En ce qui concerne les règles d'action, on va prendre un exemple. On va prendre comme règle d'action déplacement, placement. Donc, on dirait une modélisation. Niveau 1, l'élève statique. Niveau 2, l'élève qui arrive avant ou après le point de chute de la balle. Niveau 3, l'élève qui a une bonne lecture, une bonne perception et qui arrive au moment de la chute de la balle. On a 3 niveaux. Après, je vais attribuer une note pour chaque niveau. Bien sûr, on chauffe le niveau, il s'agit du tronc commun. Donc, les connaissances procédurales individuelles, la note c'est 6 points. On a noté l'intervalle 0-2 points pour le premier niveau. Pour le deuxième niveau, l'intervalle 2 à 4 points. Pour le troisième niveau, l'intervalle 4 à 6 points. En se basant sur les paramètres ci-dessous, élaborer une grille d'évaluation individuelle et collective. C'est un travail personnel, Chebeb. On a la famille marquage démarquage, l'APSA, basketball, niveau scolaire, première année, collège. L'OTC, l'élève de la première année, doit pouvoir conserver la balle et participer au jeu collectif pour gagner la rencontre. Bien sûr, on s'appelle la grille de notation OP 2009 parce qu'il s'agit de la première année collège. On a le verbe d'action, c'est conserver, le principe d'action, la conservation. On déroule le travail d'Yanna en se basant à Encore une fois, je vous remercie de votre attention et je vous souhaite une bonne journée.